Komar, Apa, Wer? Sekarang kita nggak mandang teman lagi. Jangan pakai sekarang, hari ini juga. Harus habis lu di tangan gua. Lu yang akan habis sama gua. Sekarang kita buktikan. Oke, sini lu maju. Sini lu. Ya, banyakan gua lu. Gua ini banyak nih, ada emasnya tuh. Lah gua ada perak. Ada 1, 2, 3. Dah, taruh lu. Berapa nih mainnya nih kita nih? 3, 4, 5, 6, 7 gua tuh. 1, 2, 3, 4. Gua minjem atu ya, gua kurang atu nih. Nih, licik bener lu. Udah apa ayo gitu ah. Tuh ganti gua mah. Di sini jalan lu. Gua dulu. Gua mau menangan nih, liatin. Lihat nih gundu gua nih. Lah, gua dulu. Ya udah lu dulu lah, gua mah nih, gundu gua cakep nih. Gua Ayo. keluaran dari Thailand. Bodo amat lah. Ayo, cireng. Iya. Ah, busuk gundul mah aku bilang ya apa? Kena gua mah tuh. Aduh, ngapa kena dia bocah ya? Ah, tuh gua tilep ah. Tuh gua tilep gua. Kena nih, main nih, mayan. Eh, jangan lu gacuan lu tuh. Mana nih gacuan gue ya? Ini kunyuk tuh. Lah, lu ambil kenaan lu. Lu ono no. Gue pengen nain lu biar cepet Jangan, habis. Wer. Lo gua baru ini. Masih juga main anu begitu ya? Wah, curang banget lu. Jangan begitu lu. Main lu. Menang gua. Menang gua. Baru main. Lah, ah. Mau ngutang apa? Ah, sekarang ngutang udah kalah mah kalah aja lah. Alah. Wer. Layanan tower. Mana? Itu, Wer. Wah, iya ono cakep banget ono. Ah, ambil lah. Eh, janganlah gua. Aduh. Punya gua. Aduh, pada busuk punya gua ini. Orang punya gua lah. Punya gua lah. Wer, anu gua. Punya gua lah. Kan gua buat adek gua. Gua buat ponakan gua udah Lah, lah. ora dah. Bang Komar, Bang Dawir itu layangan saya. Enggak punya gua ini. Punya gua. Ya, lu kan sobek no. Oh. Hah? Layangan lu. Ya itu layangan saya. Ya, tuh si Dawer. Enggak, tuh dia tuh. Lu, Wer. Tuh kan sobek. Ah, lu tuh, lu. Enggak, lu. Lu. Bang Komar, Bang Dawir larinya jangan ke situ. Ngapa? Ke sini nih. Lah sono. Sono kan ribet saya ngejarnya. Lah sono. Lah sono aja bang ini. Eh iya ya, ribet dulu Ribet ya. semua lu, perut tuh makin ribet. Ayo tunggu dulu ya lu. Tungguin gua. Ya udah Mang, lewatnya lewat sini Mang. Mang lewat sini nih. Iya. Ntar dulu, lu jangan ngejar dulu ya. Iya ya. Ntar dulu gua lari dulu. Ya. Ntar baru ngejar. Ya udah. Woi, tungguin gua lo. Takut banget ya lu. Eh Neng, mau kemana? Mau ke warung, Bang? Kenalan dong. Eh, mali lu. Ah, gua dulu, sombong banget lu. Kayaknya pendatang baru ya? Iya, Bang. Baru kayaknya nih. Dari mana? Dari belakang rumah, Bang. Deket rumahnya, deket amat. Gua duluan ya, duluan ya. Lah, kenapa, Tong? Layangan saya disobek sama Bang Dawir sama Bang Komar. Yang mana orangnya? Yang mana Nang? Oh, yang itu orangnya. Komar, Dawer. Apa, Neng? Sini. Dipanggilin. Hah? Ya udah sini. Mana bening banget. Eh ngapa, Neng? Gila. Emang bener nyobek layangannya Dado? Enggak, Enggak. Nyangkut tadi kita nyangkut. Mau kita ngasih duit ini mau ngasih duit dia Ke dia. pergi. Iya, ini buat beli, ini buat beli es. Nih. Tuh, ini buat beli layangan. Ini Buat beli nasi nih. Ini buat Buat kita udah. Udah buat kita aja deh. iya ya. Tuh, enggak ngomong. Dia mau Tuh kan Dado, omnya baik. Iya, kita mau baik. Ayo sana pulang. Udah, Dado balik ya. Hati-hati ya, Dado ya. Iya, udah beli lagi yang baru ya. Aduh. Aduh. Ya elah. Oh, no, adeknya, Neng. Adanya ya. Ya elah, pantesan yang maunya Iya, cakep banget. Bunuh ya Allah. Kayak buntelan kentut adanya. Aduh, mulus banget. Iya. Mamanya ngidam apa ini? Mulus banget. Ono adek keberapa? Ada yang mana, Bang? Yang mana tadi, Neng? Yang mana no? Iya. Lah, saya mah kesian dia tadi ngeliatnya nangis. Lah, itu bukan adeknya. Bukan. Ya, dapet duit. Itu gua nggak kenal perempuan itu. Ya rugi gua ini mah. Emang enak Bang Dawer sama Bang Komar saya kerjain. Wah. Ya elah, kejar aja ambil lagi. Woi. Wah, ini. Wah, kerjain gua.